Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Өфөлә мәгариф хеҙмәткәрҙәренең АВГУСТ кәңәшмәһе булып үҙҙе һәм унда ниндәй һорауҙар күтәрелгән. Ошо турала һөйләшер өсөн беҙ студияға республиканың мәгариф һәм фән министрлығының милли мәгариф бүлеге етәксеһе Розалия Сафиуллинаны саҡырҙык. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Розалия Расиховна, ел һайын үтә торган АВГУСТ кәңәшмәһе үҙенең генә айырмалыҡтары була, шулай бит. Бына быйыл ниндәй тема аҫтында үтте, үткән йылдар менән сағыштырғанда нисегерәк булды? Мәгариф хеҙмәткәрҙәренең традицион рәүештә үткән АВГУСТ кәңәшмәһе быйылғы йылда 13 август көндә уның һуңғы йомғаҡлау өлеше булды, ә башланып китте 9 көнөнән. Аҙнаның тулыһынса һәр бер көнөндә төрлө дискуссия майҙансыҡтарында, ошо август кәңәшмәһе сиктәрендә беҙҙең республиканың мәгариф хеҙмәткәрҙәре, етәкселәр көнөҙәк һорауҙар тураһында һөйләште. Быйылғы йылдың төп темаһы, август кәңәшмәһенең төп темаһы дип билдәләнде. Ул балаларҙы тәрбиәләү мәсьәләләре һәм уларҙы йәмғиәттә үҙҙәренең урынын табыу, социализация тибеҙ рус әйткәндә. Ошо һорауҙар тураһында төп тема итеп күтәрелде һәм бөтә майҙансыҡтарҙа ла һөйләшеү ошо турала барды. Һәм бына Рәсәй мәгариф системаһын донъялағы иң яҡшы унау исемлегенә индереү тигән ҙур маҡсат ҡуйылған, шулай бит. Бына был маҡсатҡа өлгәшер өсөн ниндәйҙер материаль, техник базала булырға тейеш. Әйҙәгеҙ Башҡортостан мәктәптәренең ошо яҡтан ҡарап үтәйек әле, яңы уҡыу йылына Башҡортостан мәктәптәре нисек, әҙерме? Һеҙ һүҙегеҙҙе дөрөҫ башланығыҙ. Ысынлап Рәсәй Федерацияһы Президенты тарафынан Владимир Владимирович Путин бөтә Рәсәйҙең мәгариф системаһы донъялағы иң яҡшы 10 ил иҫәбендә булырға тейеш дип беҙгә шундай маҡсат ҡуйҙы мәгариф системаһы алдына. Һәм беҙҙең республиканың башлығы ла шундай уҡ ҙур маҡсат ҡуйҙы. Беҙҙең республиканың мәгариф системаһы Рәсәй кимәлендә иң яҡшы 5 практикаға керергә тейеш дип. Менә шундай ҙур маҡсаттар ҡуйылған ваҡытта, әлбиттә, бының өсөн шарттар да тыуҙырыла. Был инде мәктәптәрҙе яки белем биреү ойошмаларын, улар иҫәбендә балалар баҡсаһы һәм шулай уҡ колледждарҙа белем алыу, шулай уҡ юғары уҡыу йорттары тураһында ла һүҙ бара. Бында балаларға уҡыу өсөн, тәрбиә өсөн ниндәй шарттар булдырыла һәм ғөмүмән әйткәндә бөгөн рус әйткәндә образование тибеҙ, шуның эсенә 3 төшөнсә керә. Уҡытыу, тәрбиә һәм балаларҙы үҫтереү өсөн беҙ ниндәй мөмкинлектәр тыуҙырабыҙ. Менә ошо 3 таған тип әйтһәң дә була инде. Мәгариф системаһының үҫешен барланыҡ, ниндәйерәк һорауҙар бар һәм шулар тураһында һөйләшеү барды. Әлбиттә, уҡыу йылы башланыр алдынан беҙҙең мәгариф системаһын, белем биреү ойошмаларын әҙерләү өсөн ҙур эштәр башҡарыла. Һәм бөгөнгө көндә тип әйтергә инде, был тиҙҙән тип әйтәйек, бөгөн 16 августа һәм уҡыу йылы башланғанға тиклем бар мәктәптәрҙә, бар белем биреү учреждениеларҙа балаларҙы ҡабул итергә әҙер булыр дип ышанабыҙ. Әлбиттә, йәйге ваҡытта, отпускы, каникул ваҡыттарында ремонт эштәре башҡарылды, мәктәптәрҙе яңырттыҡ. Быйылғы йылда 9 яңы мәктәп асыласаҡ һәм менә республика башлығы август кәңәшмәһендә уның сығышында ла уныһы да үҫтенә алып әйтеп китте бит инде, киләһе йылда 6 яңы мәктәп асыласаҡ. Шул уҡ ваҡытта булған мәктәптәргә ремонт яһап, уларҙы матур төҫкә индереү тип әйтәйек инде, ҡайтанан барлау, матурлау, йыһаздар менән тулыландырыу тип әйтәйек инде. Был шулай уҡ Президентомның эштәренең бере. Шулай тағы ҙур ил күләмендә шундай ҙур бурыстарының береһе тора. 26 йылға тиклем Рәсәй Федерация Президенты элек төҙөлгән иҫке мәктәптәрҙе тип әйтәйек инде, элекке мәктәптәрҙе, улар бүгенге заман талаптарына ниндәйҙер кимәлдә яуап биреп еткермәй икән, уларҙы тулыһынса ремонтлап, йыһазландырып, заман мәктәптәр менән бер рәткә ҡуйыу. Был яҡтан да ҙур ғына эштәр башҡарыла һәм күп кенә аҡсалар бүленә. Заман мәктәбе тигәндә, беҙ инде уны күҙ алдына килтерәбеҙ. Әлеге заман технологияларын менән йыһазландырылған, бар йәһәттән ошондай уҡыусыларға мөмкинлектәр булдырылған мәктәп дип. Бына республикала ошондай мәктәптәр беләбеҙ атала үҫеш нөктәһе тип. Быйыл күпме мәктәп үҫеш нөктәһе булып тора уҡыусылар өсөн? Менә беҙҙең бөтәһе һөйләгән был мәктәптәр тип әйтәйек инде, уҡыу йорттары, улар шарттар булдырыу тураһында һүҙ бара бит инде уҡыусылар. Әлбиттә, инде генә заман мәктәбе тигәндә лә, мәктәп тигәндә иң беренсе әлбиттә уҡытыусы күҙ алдына бата һәм уҡыусылар күҙ алдына бата. Һәм әлбиттә, уларға тулыһынса бөтә шарттарға ла яуап бирерлек итеп белем алырға шарттар шул йыһазландырыу тураһында һүҙ бара. Бүгенге көндә менә шундай илдең президенты тарафынан, республика башлығы тарафынан шундай юғары бурыстар ҡуйыла икән. Әлбиттә, бының өсөн дә
финанс сыгымдары талап ителә. Һәм менә бу яктан мәгариф өстенлекле проекты тормышка ашырыла килә. Һәм аның исендә бик күп региональ проектлар тормышка ашырыла. Шуларның бере үтешлектә дигән проект. Үтешлектә ул сынапта авыл ерләрендә һәм күп булмаган халык яшәгән касабаларда тәвәтегендә урнашкан мәктәпләргә менә шул техник яктан мөмкинлек булдыру өчен җиһазландыру яһәтеннән ярдәмгә килгән проектларның бере һәм республикала 24 елга тиклем 1000дән ашу мәктәп тулыһынча җиһазландырылсак, уларда үтешлектә дигән менә шундый центр үдәк барлыкка килә. Әлеге көндә лә 300дән ашу шундай бидең бар һәм уларның менә үтешлектә үдәктәрендә тәвәтегендә техник юнәлешле предметларны үзләштерү өчен, уку өчен тулыһынча мөмкинлекләр булдырыла. Әлбәттә, ул дөньяның шунда алдынгы мәгариф системаһына эләге, ул бары тик белем, уку сыйфаты гына түгел баланың. Шулай бит был күрһәткечләргә үзегез әйттегез, тәрбия лә инә дип. Димәк, тәрбиягә лә җитди игътибар бирергә тиешбез. Был көнүзәк темаларның бере булды тинегә АВГУСТ кәңәшмәһендә. Тәрбия дигәндә без әлбәттә бuna туган телдәрдә укыту дип тә алабыз, өстәйбез. Дөрес әйтәһегез, сынапта менә Президенттың 204 указына ярашлы әлбәттә уку сыйфатын, укыту сыйфатын күтәрү менән бер җәһәттән, икенче безнең алга куелган максатларның бере, бурычларның бере тәвәтегендә ошо Россия гражданинын тәвәтегендә әхлакияттан, миллияттан үтешен булдыру өчен бөтә шартлар булдыру шундай максатта куелган. Һәм менә быелгы елда тәрбия турында һөйләшүбездә юкка түгел, беләгез мәгариф турында законга үзгәрешләр индерелде. Һәм бүгенге көндә безнең балалар баксаларында ла, мәктәпләрдә лә һәм колледжларда ла тәрбияви эште яньләндерү буенча, заманча хулыш бирү өчен яңа программалар индерелә, улар яңа проектлар булдырыла. Һәм әлбәттә уларның менән бер рәттә ошо нинди генә тәрбия турында һүз йөртсәк тә, баланың үзенең туган телендә тәрбия алуы, гаилә менән берлектә эшләү. Менә бу яктан да без үзебезнең өлеште кертергә тырышабыз һәм шул турында шулай сөйләшү һәм безнең алда эшләр дә тора. Менә мисалга китерергә мөмкин, бүгенге көндә тәрбия мәсьәләсе ул гаиләнән башлап, бүгенге көндә гаилә менән мәктәптең бергә эшләү турында һүз бара бит. Чөнки баланың бер ягында атасы булса, икенче ягында укытучысы, педагогтары битендә. Бу яһәттән быелгы АВГУСТ кәңәшмәһенә секторында тәвәтегендә атаслар форумында үткәрү планлаштырылган һәм тиздән ул булыр дип ышанабыз. Бик кызу тәвәтегендә бүгенге көндә әзерлек эшләре алып барыла. Атаслардан тәкъдимнәр киләме? Килә. Атаслар үзләре бик актив катнашучылар белем бирү процессында. Безнең республикалар белән атасларның республика комиссиясы эшләп килә, бөтен Башкортостан башкарма комитетларында һәм бүгенге көндә атаслар контингенты, атаслар җәмәгатьчелеге тәвәтегендә үзләрендә хораудар һәм проблемалар күтәрәләр һәм уларның төп хораудар аны шул мәгариф өлкәсенә кагылып кала. Балалар баксаларында, мәктәпләрдә туган телдә белем алырга, тәрбия алу өчен нинди шартлар булдырыла, ниндирәк системаның бергә эшләү тәвәтеген дәүләт ягыннан уларга нинди ярдәм кирәк һәм шул ук вакытта атаслар ягыннан да безгә нинди ярдәм кирәк. Менә шул турында һөйләшү әле бу мәйдансык бөтә көтә, форум көтә. Һәм без онда күп сорауларга җавап алырбыз бушанабыз. Сынапта туган телдә укыту дигәндә без тәфсиратта атаслар белән эшләү дигәндә күз уңында тотабыз, чөнки бүген туган телләрдә укыту ул күбрәк атасының ихтыярында ине. Ничек хәзер ниндидер үзгәрешләр бармы быел уку елында? Быелгы елда менә АВГУСТ еш кына әйтергә ята, федераль белем бирү стандартлары, улар безнең 11 класска тәкъдим килеп китте. 2011 елда индерелә башлаган, 2021 елда безнең бердән унга тиклемәе, хәзер быелгы елда 11 класс укучылар ошо яңа стандарт буенча укый. Һәм әйтергә кирәк, бу стандартларның 3нче буыны бүгенге көндә барлыкка килде һәм стандартка бүгенге көндә яңа бөтенләй үзгәрешләр индерелде һәм ул туган телләргә дә шулай кагыла. Ничегрәк кагыла? Кагыла шул яһәттән, әлбәттә мәктәптең мөмкинлекләре исәпкә алына, әлбәттә атасының теләге исәпкә алына, ләкин шул ук вакытта безнең туган телләр исендә тәвәтегендә предмет исәбендә республиканың дәүләт телләренең статусы ныгытылды. Быга тиклем 1-2 ел тәвәтегендә 12 елдан 13 елда берничә кытыршылыктар булып торганны, чөнки башкорт телен мәсәлән шул дәүләт теле буларак өйрәнү уку планының вариатив өлешендә генә бара иде. Ягъни хайлап алу өлешендә. Бүгенге көндә яңа АВГУСТта тәвәтегендә дәүләт телләр республиканың дәүләт теле дигән яңа предмет булдырылды һәм ул шулай дип язылды.
оқу планының мотлақ оқытыла тұрған предметтар итәбіне индірілді. Һәм менә киләһе елдан, киләһе оқу елынан беренче классқа укучыларны тулысынча кабул итәбез һәм яйлап менә ошо яңа стандарттар буенча кабул итсәк, һәм яйлап ошо стандартка күсә бару рәвешендә дәүләт телләре лә туган телләр белән бер рәттә мотлак укытыла торган предметтар итәбендә булса. Шунда аныклап үтәйек әле, Розалия Сафиуллина, бuna дәүләт теле дигән дәрестә ул тел өйрәнәме балалар, нимә өйрәнә? Ошо предмет исендә тегендә телгә генә түгел, аралашырга ла, ошо халыктың культураһы белән, тарихы белән дә танышу яһәтенән максаттар куелар. Та бына шул турында ишетергә теләгәнем дә, чөнки һуңгы вакытта бына ишеткәнебез бар, укытучылар зарлана, балалар үзләренең яшәгән төбәге турында бик аз белә дип. Шул ук тарихы, география буенча, икътисады турында әйтеп тә тора түгел инде. Бына ошондый төбәкте өйрәнүсе предмет, димәк, айрым бар хәзер мәктәпләрдә. Елгы елда безнең китап нәшриятында тулысынча 5-тән 9-га тикән ошо предмет өчен уку аспектлары сыгып ята. Бала инде бик оҙаҡ ҡына алып барылған эштең һөҙөмтәһе мәғарифты үҫтереү институтының ғалимдары тарафынан һәм бының эсендә менә ошо предмет эсендә Башҡортостан тураһында тулыһынса төшөнсә бирәбеҙ. Шул уҡ ваҡытта әйтеп китергә кәрәк, башланғыс класс уҡыусылары өсөн шулай уҡ яңы уҡыу аспекттары әлеге көндә сығып ята һәм яңы курс тәҡдим итәбеҙ. Регионоведение Башҡортостан тип атала. Был ниндәйҙер кимәлдә безнең тарихҡа күҙ һалһаң, элек безнең историк культура Башҡортостан дигән предмет булды. Башҡортостан тарихы һәм мәҙәниәте. Менә ошо курсты беҙ тулыландырып, ошо регионоведение Башҡортостан, яки беҙҙеңсә әйткәндә Башҡортостан тураһында фән, Башҡортостан тураһында предмет исендә безнең балалар әҙәбиәт буйынса, тарих буйынса, мәҙәниәт буйынса һәм башҡа бик күп өлкәләр буйынса белем аласаҡтар. Хатта экономика, биология, география буйынса. Сөнки балаларға Башҡортостан тураһында төрлө яҡлап уларға белемде еткереүсе шундай предмет күптән кәрәк ине. Һәм ата-әсәләр дә, йәмәғәт ойошмалар был проблеманы күтәрә килде һәм беҙ беренсе йыл эшләү дәүеренән һуң менә ошо яңы курсты тәҡдим итәбеҙ һәм уҡыусылар да, мәктәп уҡытыусылар да, педагогтар да, етәкселәр дә һәм ата-әсәләр дә беҙҙе хуплап ҡаршы алырҙар һәм өйрәнерҙәр дип ышанабыҙ. 1 сентябрҙы моғайын да ҡәҙимге режимда ҡаршылайбыҙҙыр, ҡыҫҡаса ғына. Республика башлығы үҙенең сығышында был турала әйтеп китте. Беҙ мәктәптәрҙә бөтәһен дә ҡабул итергә әҙербеҙ, көтәбеҙ. Шул уҡ ваҡытта, әлбиттә, бөгөнгө көндә санитар-эпидемиологик талаптар буйынса хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен булдырыу өсөн дә күп кенә эшләне. Һәм шуны иҫәпкә алып, 1 сентябрҙә линейкалар асыҡ һауала, дистанцияны тотоп, маскалары төбәтәйгендә бөтә хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәп, шуға ярашлы рәүештә линейкалар ойоштороласаҡ. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, беҙҙең студияла Республика Мәғариф һәм фән министрлығының милли мәғариф бүлеге етәксеһе Розалия Сафиуллина булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.